site. Moni nonse. Toyamba ndikuchokozani kwambiri chifukwa chofika malo ano. Malo ano tabwera chifukwa kuti pali bridge mlatho umene uyenera kukonzedwa. Bridge imeneyi inene ikakonzedwa kalekale. Anthu avutika povusa pa bridge apa. Ndiye ndimafuna kuti ndikuwuzeni kuti muzidziwa chimene chimachitika. Ndipo nthawi zambiri anthu andalefe timakonda kubwera kubwebweta ndikumapita, winanso kubwera kubwebweta zanzake ndikumapita. Anthu kumasatira kubwebweta 1, ena kusatira kubwebweta 2, ena kubwebweta 3. Ndimafuna ndikuwuza kuti kaya musatira kubwebweta 1, kubwebweta 2, kubwebweta 3, muzingojama koma chitukuko sichikerani. Afuna asokoneze chitukuko chakuti chabwino. Ndiye anatipasa ndalamazo, ndiye notampeza contractayo kuti ali kucontractor. Wenda contractor yakanyika mdiye. Nani mbona kuti? Do you understand the show? I think of it. I'll tell you in English. This bridge, madam, runs authority. This bridge, no corruption. And you are the contractor. You have got back the donor. 100% quality. Don't take even 1% and make the bridge poor quality. Bridge iyi ukangoyerekeza kuna kuti utengepo kandama pamono uone ndianzako ndikumangisa. Well, Malawi has lost a great deal to corruption. Quality of our infrastructures. You look at the roads today, many roads have potholes. Why? It's because the quality was compromised. The value of the road at the original planning and the way it is after completion, there is a big disparity. That disparity is a lot of money. Where is that money? It is in the pockets of certain individuals whom we don't know, but Malawians. So what we are saying, this bridge should be of the highest quality as designed. Nobody should come around and start asking for any penny, any tambala from the amount of money meant for the construction of this bridge. If any individual dares to, it should be reported to me personally, and the president will be happy to have that person arrested. So we are saying no to corruption. And also, let me thank the people of Ndirande, because for me and the president to know what is happening here, it is because of the head of the market, Mr. Kachere, who actually told us. So what we are saying is, when there is cooperation between and among people, you go far. And this is what we have seen. It's a partnership in development. Amongst people of Ndirande, the government, and also the donor partner or the development partner. Mtendere umapangisa kuti chitukuko chipite pasogolo. Komanso kuna kuti Malawi muno zambiri zaonongeka chifukwa cha ziphuphu. Misewu yambiri imene ili yoboka amene akuida ndaula anthu yaboka fika kuti pamene amapanga maplani ni ndrama zake ndimene na series zinasiyana chifukwa ndrama zina zinatengedwa ndi anthu akuba. Msewu ndikhala osakhala bwino. Tikuti pano iyayi wina kangoyerekeza timmangisa contractor ngati angapanga zimenezo. Komanso amene atabwere kumafuna kuti apange katangale kunoko timmangisa. Komanso anapangisa kuti bridge iyi aini yake amafuna pasa ndrama poyambirirawo anyanyale amene wafufuzidwe chifukwa sangosiyidwa mchitidwe wachabe. Amakawa yambira kuvutika fa anthu olemera, anthu andale amene alozikonda.